أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, нужеда ракӀалда батанани, нилъеца РабигӀул аввал моцӀ бачӀиналде цебехунисеб рузманалда бицун букӀана нилъер рокъоре шайтӀаби сунца ракӀарулел, щиб гьоркьоб ккун нилъер рокъоре шайтӀаби, нилъер рокъор шайтӀаби данделъулел. Гьелъ жакъаги бицинчӀого хутӀараб рагӀалде щвезабун, гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго. Нилъер рокъоре шайтӀаби рачӀиналъул масъала цо кӀвар гьечӀого, течӀого букӀине цо гьадинаб мисал бачизе бокьун буго. Цо пикру гьабе, нилъер цояв рокъове лъугьунеб заманалъ, цадахъ рокъос къватӀисан рокъобе гӀункӀкӀ бачӀанани, нилъ киналго рехха-хочун лъугьуна. Рукъалъул чагӀиги рехула нилъер. Нилъее гьеб чӀвачӀогӀан заманалъ, цинги гьеб нилъер рокъоб бугегӀан заманалъ цо рекӀее хӀалхьиги букӀунаро, рукъалъул чагӀазеги букӀунаро, лъималазеги хасго, кванилъги, цинги гъега-рахъиялъулъги, гӀодорчӀиялъулъги. Гьанже хӀисаб гьабе, нилъеда кигӀан бихьулеб гьечӀонаниги, гьеб бищун квешаб жоха гьеб шайтӀаналъул бихьунгутӀи. Нилъеда бихьулеб гьечӀонаниги, гьеб рокъобе лъугьунеб бугелъул, гьеб нилъер рокъобе бачӀунеб бугелъул, цинги гӀункӀкӀалдасани цӀунизе бигьаяб букӀина. Амма шайтӀан бихьулебги гьечӀеб мехалъ, гьелдасан цӀунизе бигьаяб жо гуро. Гьелъ гьединго цинги цо пикру гьабе, сурат цебе чӀезабе, масала, гьадинаб жоялъул. Нилъедаги бихьичӀого, рокъор руго нилъер шайтӀаби. Гьанже гьеб бакӀалдасан гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо бугищ, масала, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъе черх кӀвахӀаллъанани? Фаризаяб гӀамал бичӀчӀула, тӀадаб гӀамал. Бусурбанчи вугелъул гьабичӀого кин телеб? Суннатаб гӀамалалде ирга щвараб мехалъ, нилъее чан-чан нухалъ васвас кколеб, чан-чан нухалъ нилъеца нахъе бахъулеб, яги вообще гьабичӀого толеб. ТӀадаб жо гьечӀин абун, гъоб кисан бачӀараб жо? ШайтӀаналъул васвас. Яги, масала, рокъоб рос-лъадиялда гьоркьоб дагӀба-рагӀи. Пикру гьабе, киса бачӀунеб бугебали. Нахъеги шайтӀан. ШайтӀаналъ тӀаде босун буго нилъ къиямасеб къо чӀезегӀан адамил лъимер, инсан нухдасан къосизавизе, хӀал кӀвараб къадаралъ черхалъул сахлъиялъе букӀа, жиндир цинги иманалъе букӀа, рокъор ругел цинги рос-лъади рукӀа, лъимал, эбел-эмен рукӀа, сундалъун щиб жо гьоркьоб ккунги шайтӀаналъ тӀаде босун бугелъул нилъ мекъса-ккезаризе, къосизаризе. Эрцинги заман-заманалъ лъималаздаги эбел-инсуда гьоркьоб кколеб дагӀба-рагӀи, гьеб балагье, киса бачӀунеб бугебали, нилъер рокъор шайтӀаби ругелъулха. ШайтӀаби гьечӀин кин абилеб, гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналда бицун буго, гьелъул хӀакъалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда бицун буго, гьезда иман лъезе тӀадаб буго гьел рукӀиналда. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица жиб бицараб: «إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه». Чи жиндир рокъове лъугьараб заманалъ, жанив лъугьараб заманалъ, жанив лъугьиналда аскӀов жинца Аллагьги рехсанани, цӀализе кколел, мисала, дугӀби, азкаралги цӀаланани, бищун дагьабниги бисмиллаги бахъанани, гьединго кванда аскӀоги, кваналелъул жинца бисмиллагьалъун байбихьи лъунани, قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا عشاء. ШайтӀаналъ абулила, нужее гьаб бакӀалда сордо базе рес щвечӀо абун. ШайтӀаналъ абулила, кванда аскӀоб бисмилла бахъарав чиясе, нужее гьаниб квандасан бутӀа гьечӀин абун. Гьанже хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله». Рокъове жаниве лъугьунелъул инсан, жинца Аллагьги рехсечӀонани, шайтӀаналъ абулила гьав жиндир гӀаскаралда, жиндир къокъаялда: «أدركتم المبيت», нужее къаси гьаб бакӀалда сордо базе щванин абун. وإذا لم يذكر الله عند طعامه, кванда аскӀоги жинца Аллагь рехсечӀо, бисмилла бахъичӀо, шайтӀаналъ абулила: أدركتم المبيت والعشاء, нужее къаси гьаб бакӀалда регизеги щвана, нужее къаси гьаб бакӀалдаса кванил бутӀаги щвана абун. Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб, балагье шайтӀаналъ, шайтӀан кин нилъгун цадахъ гӀахьаллъулеб бугеб нилъер рокъор. Гьелъ гьеб шайтӀан гьел букӀунгутӀиялда инкар кквезе рес гьечӀо, шайтӀан буго. Нилъеда бихьунгутӀи буго бищун кӀудияб балагь гъолъул. Бихьулеб букӀана нилъеца чанги-чанги жо гьабилан гъолда аскӀоб букӀараб. Элъ дие жакъаги бицине бокьун буго цо-цоккун заман гӀураб къадаралъ нилъер рокъоре шайтӀаби рачӀинчӀого рукӀине. Нилъеца щиб хӀалтӀизабунани, кинаб къагӀидаялъ нилъ ругонани, гьел шайтӀаби рокъоре рачӀинчӀого чӀолел. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб бугоха, рокъове лъугьунелъул жинца Аллагь рехсей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا ولج الرجل بيته», цо чи жиндир рокъове лъугьараб заманалъ, «فليقل: اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج». Я Аллагь, БетӀергьан, дица дуда гьарула гьаб рукъалъул, жанив лъугьиналъул къватӀив вахъуни гьаб бакӀалъул, ай рукъалъул лъикӀлъи гьарула дица дуда. «بسم الله ولجنا», Аллагьасул цӀар бисмиллагьги бахъун дун рокъове лъугьана. «وبسم الله خرجنا», Аллагьасул цӀар бахъун дун къватӀивеги вахъана. «وعلى الله ربنا توكلنا», нижер БетӀергьан Аллагьасда таваккалги тӀамуна. Гьедин гьабе абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъове лъугьунелъул. Гьаб гущинаб жо лъалеб батичӀунани, лъалеб, бисмиллагь бахъе рокъове лъугьунелъул, хириял диналъул вацал. Лъалеб батичӀунани, лъазе букӀине, духъаго борчӀун араб жо, дур лъималазда лъазе букӀине чӀвай дуда цӀалулеб дугӀа. Сундулъго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бихьизабун буго къватӀиве жаниве лъугьунелъул цӀалулел жал. Амма жакъад гӀемерисеб мехалъ гьел дугӀби цӀалулеб бакӀ батулеб буго нилъер гӀицӀго мажгит. Мажгитазда букӀунеб буго нуцӀида къватӀиве лъугьунелъулги жаниве лъугьунелъулги цӀалулеб жо. ХӀажатханан, хӀаммам, банялъуве лъугьунелъул цӀалулел, къватӀиве вахъунелъул цӀалулел жал. Рокъоб къанагӀат чиясда гьеб жо, къанагӀат чиясул гьеб жо бихьулеб гьечӀо. Значит, гъоб цӀайичӀо толеб буго нилъеца. БакӀалдасан лъалев чиги нилъер къанагӀат гурони вукӀунев гьечӀелъул. Хадуб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ثم ليسلم على أهله». Бисмиллагьги бахъун лъугьана рокъове, хадуб рукъалъул агьлуялъе салам кье. КӀиабилеб, нилъер рокъобе шайтӀан бачӀине гьукъулеб жо, гьеб ккола рукъалъул агьлуялъе салам кьей. Хириял диналъул вацал, саламалъул кутакалда кӀудияб къуват буго. Гьеб хӀикматаб жо буго гьеб салам. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб дугӀа ккола, бусурбабаз дандчӀванщинахъе цоцазе гьабулеб. Дуде Аллагьасул салам рещтӀайги, салам щиб жо? Унти баласан хвасарлъи. Цинги гьабулеб ишалъул икъбал кьей, данде билълъин. Аллагьасул рахӀматал, баракатал рещтӀи. Гьеб жо буго салам. Салам кьола, данде дуеги гъобго дугӀа гьабула. Гьеб салам кьей, гьелъул хиралъи, кӀодолъи лъан букӀинеха, доб къиямасеб къоялъ ахираталда салам гьеб ккола алжаналъул тахӀият. Гьеб ккола алжаналъул, нилъер мацӀалда абуни, приветствие доба букӀине бугеб. Гьаб жакъа нилъеца гьаниб кьолеб салам доба алжаналъул букӀине буго, алжаналъул агьлуялъул. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «حق المسلم على المسلم ست». Бусурбанчиясул хӀакъ бусурбанчиясда аскӀоб анлъго жо бугила. Анлъалго рехсолаго цояб рехсолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا لقيته فسلم عليه». Дуда гьев бусурбанчи дандчӀвараб мехалъ салам кье гьесие. Салам кьунгутӀи. Салам кьечӀого тей, гьелдасаги нилъеда аварагас нагью гьабулеб буго. Салам кьуралеллъун рукӀунгила абулеб буго. Салам кьунгутӀи бищун къарумав чиясул жо бугила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أبخل الناس من بخل بالسلام». ГӀадамазул бищунго бахилав, бищун къарумав чи вугила саламалъе къарумлъулев чи. Элъ, хириял диналъул вацал, цо-цо чагӀаз гӀажаиблъи гьабула, цо гьоркьоб цо кӀиго минут араб мехалъги телефоналъ букӀунаха цӀидасан ахӀизе ккараб, жеги салам кьунани. Минуталасан, бащдаб минуталасан ахӀананиги салам кье. ДандчӀвана, ратӀалъана, гьоркьобе гъветӀ ккана, гьоркьобе яги цоги къед ккана, салам кье. Гьедин гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат букӀана. Гьанже гьадигӀан цӀакъ цӀикӀкӀунха аварагас кӀвар кьун бугелъул салам кьезе бусурбанчияс бусурбанчиясда аскӀо. КигӀан кӀудияб кӀвар гьечӀеб кӀвар букӀунареб, салам кьезе рукъалъул чагӀазе. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нуж рокъоре лъугьараб мехалъ, рукъалъул агьлуялъе салам кьейила. Гьелда тӀадеги цебехун лъалеб букӀинчӀеб, цебехун рагӀун букӀинчӀеб цо гӀажаибаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Абу Умамат сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ثلاثة كلهم ضامن على الله». Лъабгоял ругила. Гьел лъабавго чи тӀаде восарав вугила Аллагьас. Аллагьас гьезие гарантия кьун бугила, нилъер мацӀалда абунани. Кинаб къагӀидаялъ гъов тӀаде восун вугев Аллагьас? Жинцаго аварагас баян гьабулеб буго: «إن عاش رزق وكفي، وإن مات أدخله الله الجنة». Гьев чиясе гӀумру батанани, ризкъи кьезе, цогидазде хӀажаталъун ккечӀого вукӀине тӀаде восарав вуго Аллагьас гьев чи. Алжаналъуве лъугьанани, ахират хванани, алжаналъуве лъугьинавизе тӀаде восарав вуго. Щив гьев лъабавго чи? «من دخل بيته فسلم». ТӀоцебесеб, рокъове лъугьарав чи жинца салам кьурав рукъалъул чагӀазе. КӀиабилев: «ومن خرج إلى المسجد فهو ضامن على الله». Мажгиталде къватӀив вахъарав чи Аллагьас тӀаде восарав вуго ризкъи кьезе. Гьаб гӀажаибаб хӀадис буго, хириял диналъул вацал. Нилъеда кодоб гьечӀо щибниги жо гьаб дуниялалъул. Аллагьасда кодоб буго. Нилъеда Аллагьас малъулеб буго гьадин гьабе, гьадинса рукӀа. Жинца нужее ризкъи кьела. Жинца тӀаде босила нужеца ургъел гьабулеб жо. Гьелъ киданиги, лъиданиги ракӀалде ккоге, мажгиталъуве хьвадунин абун, жиндир араб заман гьабичӀого хутӀараб хӀалтӀиялдалъун жинда гъурущ камунин абун. Гьеб жо камуларо, гьеб жо букӀунареб жо буго. Гьеб жо лъималаздаги лъала. БукӀана гьеб заман гьедин цо-цо бичӀчӀи гьечӀеб. Жакъа нилъеда цере хӀалхьизегӀан гӀалимзабиги гӀуна, хӀалхьизегӀан имамзабиги гӀуна, хӀалхьизегӀан диналъул церехъаби, исламалъул церехъабиги руго, лъие ккун бугеб къварилъи, я гӀелму цӀалиялъ, я мажгиталда тӀад чӀарав вукӀиналъ, тӀаде босун буго Аллагьас. Гьелъ гьаб хӀадисалда иман лъезе заман щун буго, хириял бусурбаби. Заман щун нилъеда иман лъезе. Нилъеда ахӀулел рагӀулеб буго как будунасул. Будунас ахӀулеб буго Аллагьас тӀамун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Будунасул как ахӀиги жинда рагӀун, какие жаваб гьабунгутӀи, ай какде вачӀунгутӀи, гьев чиясе гӀемер лъикӀаб буго биъниги биун гӀинзунибе тӀохьитӀизе». Гьаб хӀадисалда щиб гьабилеб, хириял бусурбаби? Сордоги гьанже кӀодолъун буго, къоги гьитӀинлъун буго, хӀалтӀабиги къанагӀалъун руго. Роолил букӀараб цинги свакки захӀматги лъугӀана. РачӀа хали какде, рачӀа, диналъул вацал, жамагӀаталде. Къад-къадни хӀалтӀи букӀунин те. Боголил, рогьалил какде рачӀине. КигӀан бокьаниги кьижи заманги буго гьанже. РачӀа гьаб хӀадисалда гӀамал гьабизе. ТӀокӀалъги аварагас кинха абилеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как ахӀулеги рагӀулеб буго дуда. Гьеб мехалъги жаваб гьабичӀого те какие, дуе лъикӀаб бугила гьединав чиясе биъниги биун гӀинзунибе тӀохьитӀизе. Ва лъабабилеб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ومن خرج في سبيل الله فهو ضامن على الله». Гьев чи жив къватӀив вахъарав гъазаваталъ, гьевги тӀаде восун вуго Аллагьас ризкъи кьезе. ТӀаде восана абураб жоялъул магӀна. Цинги гьеб кин бичӀчӀизе кколеб? Цо нилъер мацӀалда абунани, масала, нилъеца босула тукадасан товар. БукӀуна товар, жиндир гарантия бугеб. Гъолъул магӀна щиб? Нилъеца босараб жо хванани гъоз кьураб срокалда жаниб, нилъее цӀияб кьола гъобаса, щибниги гъоз инкар гьабуларо. Яги чӀобого къачӀала нилъее гъоб. Гъос цинги хасул хасаб рекӀее хӀалхьиги букӀуна. Щайгурелъул гарантия бугелъул босараб товаралъул. Диналъул вацал, Аллагьасул гарантия, Аллагьасул тӀаде боси махлукъаталда релълъараб букӀунаро. Цо-цо мехалъ гъол махлукъаталъ хилифлъи гьабизе бегьула. Чанги жо гьабизе бегьула, Аллагьасул букӀунаро гьединаб хилифлъи. Аллагьас тӀаде босун буго жиндир лагъасе гьалда рехсараб бакӀазда ризкъи кьезе, хванани алжаналъуве лъугьинавизе. Хадуб рокъове лъугьунеб мехалъ салам кьелъул бицунеб буго нилъеца. БатӀалъи гьечӀо рокъо чагӀи рукӀа рукӀунге. Рокъо чагӀиго гьечӀонанигицин нилъеда Къуръаналъ малъулеб буго салам кьезе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم. Нуж нужерго рокъоре лъугьараб мехалъ нужеца нужеего салам кьейила. Ай, гъолъул салам кьолеб къагӀида буго: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин», абула рокъове щоларав чияс, рокъов щивго гьечӀонаниги, гьедингицин салам кьезе малъун буго нилъеда Къуръаналъ. Гьанже салам кьей. Цо дагьаб гӀатӀидго бицине бокьун буго гьалъул хӀакъалъулъ. Гьаб дин гьукъараб заманги гьоркьобе ккун, гӀадамазда гьоркьоб билълъараб жо батана дида, салам кьезе гӀицӀго бихьиназ бихьиназе. ХӀатта жеги гъоб байбихьуда гӀелму цӀунизе лъугьараб заманалъ дида гъоб диналъул бичӀчӀи рокъоб бугел чагӀазха, гъозул хасго рокъой щварай лъадиялъ, рокъой щварай ясалъ инсуе яги лъадиялъ росасе салам кьей цо гӀадатияб гуреб жо букӀана. Щайгурелъул нилъелъ билълъун букӀана гӀадат салам кьола гӀицӀго бихьиназ бихьиназе. Жакъаги гьеб жо хутӀун буго чанги бакӀалда. Салам кьезе ккола рукъалъул киналго чагӀазе. Хасго росас лъадиялъе, лъадиялъ росасе. Инсуца ясалъе, ясалъ инсуе, гьеб жо нилъеда кьогьечӀо. РачӀа, диналъул вацал, гьелда гӀамал гьабизе, рачӀа гьелда нилъ ругьунлъизе, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀочон тараб суннат чӀаго гьабизе. МахӀрамиящинал чи, ай дуца ячине бегьуларей гӀадан, гьезие салам кьезе бихьизабун буго. МахӀрамиял гурелги, гӀицӀго цохӀо жиго жиндаго цохӀого йигей гӀадан ятичӀес нахъе, руччабазеги салам кьезе бихьизабун буго нилъер диналъ. Хадусеб, нилъер рокъобе шайтӀан бачӀине кумек гьабулеб жо ккола рокъоб Аллагь рехсей гьечӀолъи. Аллагь рехсей абураб рагӀиялда гъорлъе уна гӀемераб жо. Бокьараб дуца вирд гьаби букӀа, салават битӀи букӀа, Къуръан цӀали букӀа, как бай букӀа, цинги бицунеб вагӀзаялъухъ гӀенекки букӀа, телефонаса батӀалъи гьечӀо, телевизораса батӀалъи гьечӀо, гьеб киналдаго гьоркьобе уна Аллагь рехсей. Аллагь рехсей рокъоб гьечӀев чиясул мисал бачунеб буго Бухариясул, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت». Жиндилъ Аллагь рехсолебги ва рехсоларебги рукъалъул мисал бугила чӀагоясулги хварасулги мисал. КигӀан кӀудияб батӀалъи гъо кӀиялдаго гьоркьо, хварав чи, чӀагояв чи. ЧӀегӀераб хъахӀабилангицин гьеб сипат гӀеларо гьелъие, гьелдасан кӀудияб буго хваравги чӀагоявги чи. Гьединаб мисал бугила Аллагь рехсолебги рехсоларебги рукъалъулги мисал. Ай, дур Аллагь рехсолареб рокъобе щибго квалквал гьечӀого, диналъул вацал, шайтӀаби рачӀуна. РачӀараб мехалъ, дуца бехун нилъеца бицараб жо шайтӀабаз рокъоб хӀалтӀиги гьабула нилъеда аскӀо. Рос-лъадиялда гьоркьоги гьабула. Заман-замасан эбел-инсуда аскӀоги, лъималазда аскӀо гьоркьоги гьабула, кӀалъазеги тӀамула данде эбел-инсуда лъимал. Чанги жо гьабула шайтӀаналъ нилъеца букӀине кколеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нухдасан жо гьабичӀеб мехалъ. Гьанже хасго Къуръан цӀали рокъоб. Гьебги жакъа нилъер заманалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀочон толеб бугеб суннат буго. Рокъоб Къуръан цӀалулев чи къанагӀатаб жо буго жакъа нилъер. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن». ХӀакълъунго гьеб рукъ жиб гӀатӀилъулила. Рукъалъул агьлуялъе цинги жиндир рекӀел хӀалхьи букӀунеб бакӀлъун букӀунила рукъ. Ва гьеб рокъор рачӀунила малаикзаби, ва гьенисан тӀурулила шайтӀаби, гьеб рукъалъул лъикӀлъиги гӀемерлъулила. Кинаб рукъ гьеб? Жиндилъ Къуръан цӀалулеб. Ва хадуб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وإن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خيره ألا يقرأ فيه القرآن». Гьеб рукъ жиб къварилъула чиясе. Жуда халлъанисул заман-замаса гьединал жал, рокъове инесул гъира букӀунареб. Щай? Мун вачӀиналъухъ гӀишкъуялда чӀарай дур лъади гьечӀо рокъо. Мун вачӀиналъухъ гъираялда чӀарал лъимал гьечӀо рокъо. Цо определённый хасаб данде ккунгутӀи буго рокъоб, лъималазда гьоркьоб, эбел-инсуда гьоркьоб, лъадиялда росасда гьоркьоб. Рокъобе ракӀ цӀалареб заман букӀунищ нужер? Гъолоб хӀадисалъул магӀна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб рокъосан малаикзабиги тӀурула. Гьеб рокъоре шайтӀабиги рачӀуна, гьеб рукъалъул лъикӀлъиги дагьлъула. Кинаб рукъ? Жиндилъ Къуръан цӀалулареб рукъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб нилъер рокъобе шайтӀаби ракӀарулел жал гӀемер-гӀемерал руго алъул рехсей гьабизе гъол пункталха. Дица хасабун тӀаса бищана гьале гьаб цо пункт, рокъоб Аллагь рехсонгутӀи. Къуръан цӀалеб букӀа, гьелдалъ хутӀараб букӀа. ТӀаса бищиялъул магӀна гӀилла буго гьадинаб. Жакъа нилъеца цо пикру гьабе гьадинаб жоялъул, гьадинаб сураталъул нилъелъ бугеб хӀакъикъат. Рокъов гӀемерисев чиясул, нилъер гӀемерисеб мехалъ биччан букӀунеб буго телевизор. Валлагьи, чанги нухалъ дица гьоболлъухъ щвараб мехалъ, абуна гъол чагӀазда, бегьулатан телевизор къай. Гъорасинги рицунел новостал ругонани, гъобасансинги цадахъ балагьараб цо кино бугон дица абуларо. БалагьизегӀаги балагьулареб, гӀенеккизегӀаги гӀенеккулареб, тӀубараб къоялъ сагӀатаз биччан букӀуна телевизор. РугьунлъичӀел чагӀазе гъорасги гӀенеккизе, гьазухъги гӀенеккизе, долъухъ телевизорлъухъги гӀенеккизе бигьаяб букӀунаро. Гьелъ гьалула телевизор къайила абун. Гьанже нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, жакъа телевизоралдасан нилъер диналъ, нилъер дин разияб жо къанагӀат букӀунеб буго телевизоралдаса. Нилъ уже ругьунлъун ккун руго гӀицӀал, бащдал гӀицӀгоял руччабазухъ балагьизе лъималгун цадахъ. Нилъее нормальный жолъун лъугьун буго жакъад. Гъодин бугеб мехалъ, я рокъоб Къуръан цӀалулеб гьечӀунани, я рокъоб гьабулеб вирдгицин телевизоралъухъги балагьун бихьизабулеб хӀарамаб жо гьедин гьабулеб бугонани, рокъобе щал рачӀинел шайтӀаби гурого, хириял диналъул вацал, гьенир малаикзаби кисан рачӀинел? Гьелъ гьаб ахирзаманалда хасго кутакалда гӀемерлъун руго шайтӀабаз зарал гьаби лъималазе. ШайтӀабаз зарал гьаби ясалазе хасго цӀакъ. РукӀунел руго унтаби, жакъад врачазда лъалеб гьечӀо гьаб жо щиб унти бугеб. Лъимер хъвалеб гьечӀо. Руголъун цадахъ шайтӀаби рокъор. Жакъад гӀадамазе бигьаго порча гьабулеб буго, сихӀру гьабулеб буго. Гьел сабабал нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀалтӀизарулел гьечӀегӀан заманалъ нилъее гьелъ кӀудияб зарал гьабизе буго, хириял диналъул вацал. Гьеб бихьаразда, гьабуразда гурони гьеб жеги бихьичӀезда бичӀчӀизеги бичӀчӀуларо. Гьелъ дида кколаха жакъаги гьаб лъугӀичӀин абун, Аллагьас хъван батани, хадубцин заманаздаги гьелъул бицин гьабила. Тавфикъ гьабеги лъарада гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.